Thokliba irang asigi cheirak asida Heroin Konnana Pharaba Kuki Naha Asoi Angam Yaohandana Meira Paibi Police Sinakhre Heroin Konnana Pharaba Meeoi adudi Kangpokpi District Kotlen dagi Jangkholal Khongsai chahi kuntramari apokpa Thangkhai Khongsai ni hairi press na phangba pawmu ki matung ina Meeoi adu ngarang nungthil Imphal West amadi Kangpokpi District lonamba mafam amadi maitei kul ngakpa singna soft case anida purakpa heroin powder gram kunga mariga Konnana fakhibani Tungda Jangkholal Khongsai bu khulngakpa sing aduna asoka panamata Yaohandana Kaksing District ki Wabagai Lamkhai fawa puraktuna mafum aduda leiba Meira Paibi sing da sinaramki Tungda Meira Paibi sing aduna amuk Kaksing District Police ki Additional SP Operation S Meeoi amadi Additional SP Law and Order Romantro anina luchingba police ki team kawarba matungda drug sing aduga Konnana Mahako Police Sinakhibani Jangkholal Khongsai gi mathakta Hiyanglam Police Station na drug mari leinaba case ama lokhatkre hari Amoromda Police ta Jangkholal Khongsai Sinavadu Mari Lena Meira Paibi Sing gi Maikaidi Pangmi Sing the High, Housing Thokliba irang asi Maitei Sing Hokibanate, Lamdamasra Kunda Minariva Forup Sing Amatoina, Nungsi Sana Leminava Haibasi, Maitei Sing Yapamani, Kuki Sing Adi Makogi area the Junkiba, Maitei Amatangasi Fau the Hingna Tadorak Adu Maitei Sing Adi Draka Konnana Pharaba Meeoi Fauba, Matuna Masoktana Police Sinari, Kuki Sing the Lotsenduna Tamniba, Maitei Sing Haksang Sing asi Fauba, Maitei the Sinadri, Maramasina Lenga Amadi Kuki Sing na Maitei Mahero and Yauna. Thiba khangda leiriba siba hakchang sing miyamda sinagada bani haina phongdoki hoji akoi mafam marang khangda sire haibasu khangdabi aduga da hingi haibasu khangdaba aikoi gi isa ani ase masi gi langla langjin khakdang de aikoi da phangan biyo masi phangan laba matung da ne aikoi makoi bune aikoi mafam sana aikoi sina jage aikoi na makoi da hat patukba kana ma amata aikoi maitai haiba jati sina tawjaroi maram aduna mang kriba isa ani ase masi gi tap chaba masigi kain langla langjin ma aikoi da pipiu haidena aikoi sarkar gi maikai da hanna ima ibel singna sarkar gi maikai da amuka jo hanna aikoi haijari